Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pencak silat. Alhamdulillah, di kesempatan kali ini kita akan mempelajari atau mempraktikkan sebuah jurus dari dasar beksi, itu seperti pukulan, sikutan, dan tangkisan. Bagi kalian yang ingin mempraktikkan atau mengikuti, silakan, kita akan pelajari dengan pelan-pelan. Nah, insya Allah kita akan belajar dari pasang siap, pukulan, dan sikut, serta nangkis. Bagaimana cara mempelajarinya? Yuk, sama-sama kita belajar dengan ikutin gerakan saya. Langsung aja. Nah, salam, kita ke siap. Di siapnya ini kita agak sedikit berbeda, yaitu di bawah ketek, agak tarik ke atas dan tarik ke belakang. Jadi narik dia. Dari tarik ini kaki kita buka agak lebar sedikit, lalu turun. Turunnya ini kita senyamannya, tidak, jangan terlalu turun dan jangan terlalu naik, senyamannya kita aja. Karena dari nyamannya ini kita akan memperkokoh, memperkuat kuda-kuda kita. Di sini sebuah tangkisan, tangkis, nah, termasuk badan dari bawah kepala sampai pinggang tuh oleh ke belakang. Sini baru pukul. Nah, sama, tangkis ke belakang, tarik, pukul, tarik, hut, pukul, tarik, hut, pukul, tarik, hut, pukul, tarik lagi, tangkis, lalu pukul, tangkis tangannya, ambil, pukul, tangkis, ambil, pukul, tangkis, ambil, pukul, tangkis, ambil, pukul, tangkis, ambil, pukul. Nah, itu adalah sebuah pukulan dari seni bela diri beksi ini. Nah, alhamdulillah kita akan pelajari dari gerakannya. Pukulan kita coba ketika maju. Siap, tarik langsung nih. Nah, tangkis, nah, pukul, tangkis lagi, pukul, tangkis, pukul, tangkis, pukul. Dari sini tangkis, pukul belakang, sama tangkis, pukul, tangkis, pukul, tangkis, pukul, het, sama pukul, het, tangkis, pukul, tangkis, pukul, tangkis, pukul, balik, het, tangkis, pukul, tangkis, pukul, tangkis, pukul, tangkis, pukul. Sedikit sini, sahabat. Lagi, tarik, pukul, tangkis, pukul, tangkis, pukul, tarik. Nah, itu adalah sebuah pukulan yang dipakai dengan 4 penjuru. Nah, karena bek sini dikenal dengan bek itu pertahanan, si itu 4 penjuru. Nanti akan kita mempelajari semua arah agar terbiasa dari serangan di berbagai arah. Baik sih. Jadi di dalam seni bela diri beksi, kita siap, tarik, nah, tangkis, pukul, tangkis, pukul, tangkis, pukul, nah, salah. Nah, itu adalah sebagian besar dari sebuah pukulan. Nah, bagaimana cara kita menyikut? Nah, di sini kita akan belajar sikutan. Siap, buka, buka tangannya. Nah, ngambil nih, ngambil, hap, ambil palanya nih, ambil palanya, tarik, sikut, ambil lagi, tarik palanya, sikut, ambil lagi, tarik tangannya, sikut, ambil, tarik, sikut, ambil, tarik, sikut, ambil, tarik palanya nih, giring, sikut, tarik lagi, ambil palanya, sikut. Nah, caranya yaitu kita Rengkul, tangkis nih. Set, ambil nih, tarik palanya. Set, dia mukul lagi. Set, nah, tarik nih palanya nih. Dari tangkis aja, tangkis. Cet. Pukulannya kita tangkis, majuin tangan kita, ambil palanya, tarik. Nah, tangkis pukulannya, ambil palanya, set. Itu kurang lebihnya. Jika mungkin ada kekurangan atau yang belum saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.